KC Lian YouTube channel panin hong muak kik leuleu ing ei le maw. Iran galvai tawm khat zong update bawl suk ni la, tua khit tak ciangin ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat zong gen sukna nei ding hi hang. A masa in ah hih Iran Khamenei sihna nungah pen Iran gam sung ki-uk zia ding tawh kisai in ah council khat phuan un ah Israel le American pen nasa takin ah kido kik ding hi ci-in ah pulakna hong nei khia uh hi. Ali Khamenei sih khit nungah pen Iran gam sungah amau emergency ci-in ah thu kikupna khat hong nei pah un ah ki-uk zia ding tawh kisai council, governing council cih khat pen hong phuankhia pah uh ahi hi. Iran thukhun sungah pen Khamenei bangin ah a kumpi ngah ding mite makai thak ding peuhmah a om masiah peuhmah pen hih tua emergency tawh makai a guan thakte un ah na sem phot ding uh hi ci hi. Hih makai thak dingin ah a guan uh pen mi thum hi in ah, tu laitak Iran president dingin ah pen a Masoud Pezeshkian a kici thukhen mangpi, Mohseni Ejei a ciangin ah khat pen Golden Council panin ah member khat ci-in ah maw, mi thum pen om hi in ah, hih sung panin ah kumpi thak dingin ah pen Assembly of Experts ci-in ah tua makai kipawlna te in ah pen hih kumpi thak ding pen teelkhia ding uh hi. Tua thu tawh kisai in ah a manlang in ah a kiteelkhiat nadingin ah vaipuak na nei uh hi ci-in ah Iran te punakna tungtawn in ah kitheikhia hi. Assembly of Experts tawh kisai in ah hih pen kipawlna hi in ah amau i kipawlna sungah pen mipil, mitei, micim mahmah kipawlna khat hi ci hi maw. Hih makaipi teel dingin ah amau tavuan nei tua bek lo in ah makaipi a encik, makaipi tawpsak ding cih hih thukhun teng amau i vaipuak nei uh ahi hi. Tua hi in ah hih kipawlna Assembly of Experts te in ah a sawt lo in ah Iran makai thak dingin ah hong teelkhia ding uh ahi hi. Hih Iran gam sunga tawlanzi thautawi ci nei tom in ah IRGC te lam panin ah a makai uh pawlkhat, thunei pawlkhat si banah Iran makaipa mate Khamenei i sihna hangin ah heh lua mahmah uh ahih manin ah Middle East sunga a hong tat American galkapte i phualpite pen nasia takin ah Iran in ah tangthu sungah cikmah hun in ah a hih ngei nai loh galvai tawh nasia takin ah a nai hun sungin ah nasia takin ah kithuk kik ding hi, kivik ding hi ci-in ah hong pulak khia giap mawk uh hi. Tua huhau hangin ah mipite in ah galpi a pian ding pen kipatau mahmah hi. Hih Khamenei sihna hangin ah bel Iran gam sungah lungphona a nei mipite pen nuam lua mahmah uh ahih manin ah lampi tungah pai in ah a nuamna uh a lahna uh nasia takin ah social media tungah zong hong thangkhia hi. Hih bangin ah Iran te lam panin ah USA te galphualpi pen nasia takin ah a thuh kik sawmna hangin ah Donald Trump in ah hih bangin ah nasepna nong neih peuhmah vua le pen Iran te in ah na muh ngei nai lo uh, na zak ngei nai loh phial uh galvai tawh kisai in ah na hong kisem pah ding hi ci-in ah zong warning piakna hong nei khia pah hi. Donald Trump in ah a genna ah pen Iran te in ah tuni in ah a zah tampi in ah nasia takin ah hong pulak khia hi. Hih bangin ah hong pulakna tungtawn in ah nasepna a neih loh nading uh bel kidal nuam mahmah hi. Ahi zongin ah hong kap takpi a nasepna hong neih takpi vua ahih leh pen Iran te ah na muh ngei nai lo uh, na zak ngei nai lo uh a nasia mahmah nasepna galvai ah na hong kisem ding hi ci-in ah Donald Trump in ah hong pulak khia giap hi. Hih bang danin ah kitawnnate, nasepnate a sangzaw in ah hong kinei toto mawk leh leitung pen galpi gimnam mahmah hi. A gitloh ban vuah thau hoih pipi rocket te zong a neih uh tam mahmah lai mawk ahih manin ah Iran sunga thautawi IRGC te i thupulak dan mah in ah a zat ngei nai lo, a sep ngei nai lo nasepnate hong neih takpi khak ding zong lauhuai mahmah hi. Hong neih takpi henla hi leh lah Donald Trump in ah hong dawm tuan lo ding hi zel toto ahih manin ah galvai tawh kisai koici dan ciang hong tungto ding hiam? Hih Iran te pulakna bel nai khat nai nih, ni khat ni nih cih bang zong hi nawn lo. A minute a second hun sungin ah hong khithuk kik ding hi cih gen ta mawk ahih manin ah bangci dan ciang hong tungto ding hiam cih zong ong lungluthuai to semsem ding hi. Iran makaipipa le galkap bu honkhat a kaplupna hangin ah Iraq a kipanin ah Kuwait a om Iran mipi a omte pen lungso lua heh lua mahmah uh ahih manin ah Iraq le Kuwait a meilikan zum pen nasa takin ah susia gawp ahihna social media tungtawnin ah zong kimukhia hi. Iran kumpite a deih lo a om mah bangin a deih zong lah tampi na om veve ahi hi. A beisa huin ah hih Iran te na pen Min Aung Hlaing te i galvan, galvan leng namgim tui ding, galvan leng datsi mate diesel te a puaksim den uh hi in ah, tu-in ah Iran buai ta ahih manin ah namgim tui peuhmah pen koimah pusuak thei nawn lo ding hi phot hong suak ahih manin ah Min Aung Hlaing zong pen a cimawh tuam mahmah ding hi ci-in ah zong gen om hi. Kawlgam sungah thuthang khat gen ning hi leng pen Shan Pyine sunga TNLA galkapte le MNDAA galkap hite nih kikal pen nasa takin ah tunai huamin ah kitelkhialhna ong piang hi. A paisa kal nih lai February kha 13 ni-in ah Kotkhai Myo MNDAA te in ah CCTV a koihna tungtawnin ah pen buaina ong piang ahi hi. Hih bang hangin ah MNDAA le TNLA kikal nasa takin ah buaina ong piangin phoih khat le phoih khat a galkap tawh kimatsak kilai cih bangin ah thu le la ong piang to hi. Hih bangin ah buaina ong om toh takteh amau gel nih kikal pen kimuhkhopna nih vei bang a tawm pen om hi mah le pen amau i deihtuak pen kisang zo tuak lo ahih manun ah tuni tan ciang dong kilemna pen ong ngah thei nai lo uh hi. Tulaitakin ah bel amau galkap sung bel a kiheh mahmah, sosang mahmah ta ahih manin ah kikap ding mate, ngap le zong kikap theih cih bang zah ciang dongin ah khat le khat kivo in ah om ta uh in ah tuni tan ciang dong pen amau gel kikal kilem ding sangin ah pen kikap ding lam phial zah dong dingin ah buaina ong khangto ta ong suak hi. Hih MNDAA te lam panin ah hih TNLA a matna tawh kisai in ah TNLA te lam panin ah Sente tungah MNDAA te in ah ka galkapte ong matsak hi, ka vante ong matsak hi, ong bawlzia hi cih bangin ah laikhak in ah ko gel kikal ong lemtuah un mate, MNDAA te mawhpaihna ong piaksak un, nasepna ong neihpih un ci-in ah ngetna zong a neihna social media ong thang mahmah hi. Hih MNDAA TNLA cihte khawng pen Sente i huzap in ah thautawi bek uh ahih manin ah amau Sente tungah kinga mahmah uh ahihna dungzui hih bangin ah TNLA te in ah lai a khak liang ong suak in ah a beisa hun ah zong Huahte i ukna huam Pansan ah zong khatvei kilem theih nading kimuhna om in ah tua ciangin ah Kukan MNDAA te i ukna huam Lohkai ah zong khatvei mah kimuhna om in bangmah kithukimna ngah vet lo in ah buaina pen om to zawsop lai hi. Hih tawh kisai in ah mipi khat in a genna pen kei i zakna tawh kisai in ah MNDAA te lam panin ah a ngetna uh pen TNLA te in ah sang zo lo. TNLA te i ngetna lah MNDAA in ah sang zo lo. A nih uh in ah a kinget tuak uh, a nasep nop tuak uh pen kisang zo lo. A nih uh in ah a lungsim uh khiam nuam tuak lo ahih manin ah buaina ong khang hi ci-in ah pulakna nei hi. A paisa in ah zong amau i buaina sung khat ahih leh pen TNLA te in ah Kotkhai Myo sungah MNDAA te i zum khaksak in ah omna panin ah MNDAA te in ah tua hun sung mah in ah zong hih Kotkhai pen amau i leitang, amau i ukna huam ah koih ziau mawk uh hi. Tua huhau hangin ah zong buaina ong om to pah hi in ah a beisa hun ah hih MNDAA te TNLA cihte pen 2027 cih minvawh tawh galtha a hat mahmah kipawlnate ahi hi. Hih thautawi nih gel zong pen Huahte tawh kipawlna khat a nei uh hi in ah FPNCC ci-in ah tua sungah a kihel thautawi nihte zong hi lai uh hi. A beisa hun ah unau sanggam khat bangin ah Shan Pyine sungah nasia takin ah myone pen a 20 val bangin ah la zo hi. Galkapte phual zong a za sim bang la ngekngek hi. Ahi zongin ah galtha ong hat luat takteh Min Aung Hlaing zong patau lua mahmah ta ahih manin Sente tungah huhna ngenin tua huhau hangin ah galkap tawh kilemna bawlin ah a lakna sa uh myone li bang zong galkapte khut sungah pia kik lai uh ahi hi. Tua hi in ah mailamah bangci dan ciang tungto ding hiam? Tulaitakin ah Kawlgam sung buaina zong pen kum 5 bang ong hih toh takteh mun le mual deih bekin nasepna pen a nei kitam zaw ta ahih manin ah galkap do ding sangin ah mun ngah ding, mun neih ding pen ki-ultungsak zaw ta ahihna kimu thei hi. Tua ahih manin ah Kawlgam buaina pen galkapte a kiat ding pen haksa mahmah ding hi, hih bang tawh pen. Tua ciangin ah Chin State sung thuthang lamah paito ding hi leng pen Kanpetlet myone sungah galkap kikaihkhopna nei un ah, hih bangin ah a neih ma un ah pen CDF Kanpetlet te in ah Kanpetlet myone sunga internet kizat theihna Starlink khempeuh pen laksak kepsak uh hi. Hih bangin ah kepsak khit tak uh ciangin ah galkap thak lakna nei uh hi ci-in ah, hih bangin ah thupiang a om laitakin ah gamdang a pai mi khat in ah a pulakna tungtawnin ah a kitheikhia ahi hi. Starlink internet kizat theihna thautawite lam panin ah a laksak zawh uh pen kha khat kim bang pha ta ding hi ci-in ah pulakna nei hi. Thu le la a piang tawh kisai in ah bangci gen beh lai hiam cih leh, inn tawh ka kizop loh pen kha khat kim bang hong cing ta hi. Kei zakna hi leh pen Kanpetlet myone khua tuamtuamte Starlink internet zat theihna van le na khempeuh pen thautawite in ah a vekin ah pai in ah a laksak mang uh ahi hi. Bang hangin ah laksak hiam cih leh, galkap thak ding khangno kaikhawm nuam ahih manin ah lai sung khawngah a kigensiat ding lau uh ahih manin ah hih bangin ah kha khat, kha nih, kha thum peuhmah pen internet zat lo dingin ah a laksak uh ahi hi ci-in ah pulakna neikhia hi. Tua hi-in ah Kanpetlet myo cih khawng pen a kilakna sa mun ahi zenzen hangin ah vanleng hang le kido kikapna om kik nading kilau ahih manin ah a tamzaw pen khuano lam tengah a kitaimang ahi hi. Tua huau hangin ah khuapi sung sangin ah khuano lamah pen mipi tampi tak om zaw hi. Hih Kanpetlet myo pen CB te in ah 2024 December kha 23 ni in ah a lakna myo khat hi-in ah tuni tan ciang pen CDF Kanpetlet te i ukna ahi hi. Hih Kanpetlet pen amau a hamphatna khat ah Mindat hong kilak tak ciangin ah Kanpetlet a omte pen lau uh in ah taimang ziau maw, kap kul lo in ah taimang ziau ahih manin ah galkapte in ah bom a khiat ahih kei nak vua le pen kido kikapna hangin ah inn sia lo sia, inn kang cihte pen om lo ahi hi. I gengensa mah bangin ah Kawlgam buai zawh kum 5 bang hi to ta, thautawite lah deihzah in ah mimal kicingsa lo mate, a taitai mah om, a nana mah om cih bang, a lungkiakia mah om cih bang kiom toto ahih manin ah mimal kitangsapna hangin ah a tamzaw in ah Chin pyine bangah pen galkap thautawite in ah a la ngekngek uh ahi hi. Tua ciangin ah a banah Falam myone Lumbang khua zong SAC te in ah a nih veina nasa takin ah bom khiatna hong nei leuleu hi. Tuni March kha ni 1 ni sun 12 kim pawl in ah nasa takin ah bom a khiat hi-in ah, hih bangin ah bom khiatna hangin ah pen a si a liam bel kithei sam lo in ah, ahi zongin ah inn pawlkhat nasa takin ah siagawp hi ci hi. Hih tawh kisai in ah mipi khat in ah bangci gen hiam cih leh, a tamzaw pen mun bitna ah kitai khin mang ahih manin ah a si a liam cih pen ka za kha kei uh hi. Inn ahih leh bel a kisiagawp pawlkhat zong om in ah, kido kikapna bel tunai huam sungin ah om lo in ah, ahi zongin ah hih bangin ah bom hong khiat uh ahi hi ci-in ah mipi khat in ah pulakna nei hi. A masa in ah khiat uh ahih leh pen February kha 19 ni in ah a khiat uh hi-in ah, hih bangin ah bom a khiatna hangin ah inn pawlkhat a kipan mipi khat in ah liam le bai tuak lua hi. Falam myo maw, SAC te in ah nasa takin ah galmai a nawt laitak uh hi. Mun thum panin ah galmai nawtna a neih laitak uh hi-in ah, tu laitakin ah bel dai laitak maw, mai nawt suak thei lo, haksa sa mahmah veve uh banah a kido kikap zong a kha thum kha li bang hong hi to ta in ah, hih kido kikapna sung bekbek panin ah zong pen 200 val bang zong kikap lum zo ding hi ci-in ah thautawite lam panin ah a pulakna om in ah, galkap za nei mi kua zong pen kikap lum zo in ah, a kihing mat pawlkhat a kipanin ah hong ki-ap zong tampi tak om in, galvan honpi khat zong a ngah kha uh ahi hi. Falam myo pen SAC te in ah nasa takin ah a hanciam laitak uh hi. Ahi zongin ah Chin State ah pen Falam myone bek ahihna dungzui in ah thautawi tuamtuam kipawlnate in ah na huh kawikawi thei sam uh ahih manin ah tuni tan ciang dong la zo lo banah sniper te mahmah zong pen zan lama kap theihna zong kinei ta mawk ahih manin ah tua zong haksa sa mahmah. Tua banah suicide drone mate, tikhan drone, tuate zong kinei ta ahih manin ah Tua zong haksa sa mahmah hi. Tua hi a ti khan drone, suicide drone te bang pen USA galkapte khat i hawl hi ci-in ah zong social media a genkhia om maw. Hi tawh kisai in ah bel a hi taktak ding maw, hi taktak lo ding cih pen kipsakna a nei lian bel om nai lo hi. Tua ciangin ah a banah Kawlpi huam sung, Kawlpi myuk sungah pen tunai huam sungin ah nasa takin ah mi matna om hi. Tua vai tawh kisai in ah khangnote lam panin ah bangci bangin ah pulakna ong neikhia uh hiam cih leh February kha 23 ni a kipanin ah tuni tan ciang dong pen SAC palik Pyusawhti te a kipan a mi mante in ah nasa takin ah mi sitna nei in ah khangnote matna ong nei hi. A diakdiakin ah tunai huam sunga amau in nasepna tawh kisai in ah ahih leh pen February kha 28 ni zingsang lam bangin ah pen Seihkan ta kim nai huai teng bangin nasa takin ah mi sitna om in ah biakna vai tawh kisai in ah pawi a bang pen pai in ah mi khawlkhawm teng zong ban sitna zong nei gawp lai uh hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. A nitak lam nai 2 kim pawl in ah zong Tahan Methodist biakinn kim nai huai ah zong SAC te in ah mi matna zong pawlkhat nei hi. February kha 27 ni in ah zong nitak lam pawl in ah zong Myukdaw Khama mai ah mipi a paisuk a paitote khangno zaw deuhte bang pen sitna neih nadingin ah zawhthawh thu tawh kai uh hi ci hi. February kha 25 ni bangin ah Saimyuk Phungzi Sang mai ah lahzeih kizepna saimai dong pen mi kaikhawm mi mante le Pyusawhti te in ah kikhen uh in ah mawtaw kilehsuk kilehtote pen sitna nei in ah tua mun panin ah zong khangnote a mat zong om hi. February kha 24 ni in ah zong pen Panglong Lanmaraw lamah nasa takin ah zong matna nei beh lai in ah tua bek lo 23 ni cih bangin ah zong mate matna nei in ah 23 ni panin ah 28 ni ciang peuhmah pen mi sitna nidang sangin ah khauh pai zaw ahih manin ah ahih theih leh pen sampi ah lampi a kipan Tahan lam cih bang mate Panglong Lanmaraw cih bang peuhmah pen khangnote pen paisuk paitohna i neih het loh ding banah tu laitakin ah a thupi lua om kei leh pen kholkhopnate a kipanin ah pawi tuamtuamte a hih, i hih theih zah in ah mate i pilvang mahmah a omdan khawldan i siam ding thupi hi ci-in ah pulakna nei uh hi. Diakdiak ei Zomite bang pen kal khat khat vei kikhop bang a nei den ahih manin ah tua munah i pai phadeuh ciangin ah i kidop mahmah ding ahi zong bel tuni tan ciang biakinn ah pai in ah tua cihcih bel zakna bel om lian nai sam kei na maw. Paisuk paitohna i kidop veve ding thupi hi. Pawlkhatte i genna bang hi na pen a hih mi kiman om tak ciangin ah puaisa ci-in ah i tatsak nop leh hih puaisa galkapte tawh a kizomte in ah sum hon khat ong ne lai maw. Tua ciangin ah a tatman beito lai in ah a langlang bang hih galkapte tawh a kimel theihte in ah lamawk uh ahih manin ah teng 100 panin ah 150 kikal a tawm pen bang bei hi ci-in ah a kimante i genna tungtawn in a kitheikhia hi. A diakdiakin ah ei khamtung mi phadeuhte bang pen i kimat takteh a ki-it phadeuh nam zong i hihna dungzui in ah kitan ngiat mate i neih zahzah inn le lo i zuak phial zah dong dingin ah na kisem sum kipia ahih manin amau tua teng pen nop taksa in ah a ut zahzah uh ngen cih bang hi in ah Kawlte khawng man uh le pen a kitan khawng zong om khol lo ahih manin ah zong man nuam khol lo zaw kha ding uh hi. Tua ahih manin ah ei khamtung mi phadeuh bang pen Kawlte i omna khawngah man khol lo in ah Tahan khawng mate Seihkan ta lam khawng in ah Seihkan ta lam cih bangin ah limmatna a nei phadeuh uh zong ahi hi. Tua ciangin ah a banah Sihzang thautawite in ah amau i ukna huam sungah paisuk paitohna mate galkapte i khawl theihna mun le mualte mai om kha thei ding ahih manin ah kidop siam ding cihte a kipanin ah galvai tawh kisai in ah a beisa hun a kipan tuni tan ciang dong a nasepnate uh pulakna ong neikhia uh hi. Hih thu tawh kisai in ah a genna vuah tawmkhat ensuk hi lehang pen SAC galkapte in ah amau i ukna a amau i khahsuahna mun le mualte a lak zawh nadingin ah a diakdiak Chin State sungah Kawlpi panin ah Mualpi lam pen a paisa 2025 May kha 28 ni panin ah ong kahto uh hi. Hih ong kahto SAC galkapte pen Sizin thautawite in ah inntek sem in ah kipawlpih tuamtuamte tawh Khaikam Operation cih min vua in ah nasia takin ah kidal hi. Hih bangin ah a kidal tak ciangin ah a sial liam tampi tak omna uh hangin ah nungsoh kik uh in ah Kawlpi dong pen a paisuak zong om hi. Hih bang teng kawmkal ah Chin State sungah thautawi khat le khat kibuaina ong om dihdih ahih manin ah galkapte pen Mualpi khang deuh ciang bek kihawl zo hi ci hi. A khawlna uh Mualpi khang a bang pen mun thumah, phual thumah nasia takinah mun le mual lamunah a kha banginah om uh hi ci hi. Hih banginah kido kikapna om sunginah Mualpi le Theizangah pen SAC tenah inn hal bek tham loinah inn sungah a deih bangbang uh van le nate zong lamang uh hi. 2025 October kha 27 ni inah Mualpi khang amau i kiphualsatna mun thum paninah mimal 200 bang galmai ong nawtto leuleu uh hi. 2025 October kha 30 ni inah Tedim a zong nasia tak mah inah galkap ong puak leuleu inah mimal 200 val bang zong Tainge lam zuan inah mun nih paninah galmai ong nawt uh inah Sizinte leitang tungah nasepna a nih veina ong neito leuleu uh hi. Hih banginah SAC tenah galmai nawtnate uh hanginah Sizinte i leitang ukna huam sungah khua giat paninah mimal 2000 val bang pen tuni tan ciang dong galtai inah a om laitak uh zong ahi hi. Tulaitakinah Sizin leitang tungah Sizin ukna huamah kido kikapna om lo himah le SAC tenah khuasung pen vanleng tawh kap ngiat uh ahih maninah tuni tan ciang dong pen kuamah inah a ciah ngam lo hi. 2026 January kha 25 ni inah kido kikapna hanginah mi om nawn lohna Niu Suangpi a bang pen galtai khat inn vil kik dinginah a ciah pasal khat kum 37 pen galkapte i maisik khakna hanginah khelang khat kitaninah liamna nasia takinah ong ngah inah a khelang khat pen ong sup lua hi ci hi. Hih banginah a ging a kizak tak cianginah Sizinte lam paninah zong drone tawh ki-en pah inah a puahkhamna a kiat takteh mipi khatinah hong huh ta un cih banginah huhngetna kiza ahih maninah a huh a panpih dinginah manlang takin meibabawl nasemte pen zatui zaha tawh kitaisak pah vingvenginah a naihuai a zato khatah hoih takinah kipuak thei hi ci hi. Tua ahih man mipite inah SAC te inah galmai a nawtna a omna uh mun le mualte a mai khawng om thei ding ahih maninah i kidop siam mahmah ding thupi hi ci-inah Sizinte inah hih banginah thupulakna ong neikhia hi. Tulaitakin a bel Zogam sungah khauging tawh kisai in a bel bangmah om lo inah kido kikapna galvai peuhmah pen zakna kinei nawn lo inah mipite inah nuam a kisak mahmah hun laitak zong hi inah paisuk paihtohna bel tulaitakinah Taingen lam kitawn thei nai lo hi maninah Kawlpi tawh kizopna bel Pimpih lam kitawn laitak himah le SAC galkapte inah tai giat tai kua paninah mawtawte cycle-te a kipaninah limkhak lua mahmah uh ahih maninah Tedim ah pen van mankhang mahmah in India van le na bek a kinek laitak a kizat laitak ahi hi.